Panjak matur manyembah. Riwau asapunika paketel pawecanan Ida Dalem Dukut. Né mangkin panjak Idané raris nyakupang tangan kara kalih nglantur ngaturang sembah pangubakti. Nguning satroné mangké. Sané kauningayang olih para panjaké makasami punika tan wénten sios. Mungguing parisolah mesehé utawi satruné sami. Parayuda Bali Dwipa. Taler punika kauningayang mungguing kawéntenan yudané sané wénten ring jagat Bali Dwipa. Ngusak asih tan sinipi. Sahasa sayuwakti punika ngusak-ngasik minakadi jagat druéné tan pepegatan. Panjak ratu tan pauning. Duaning panjak palungguh iratu punika nénten uning, sampun gelisah punika karejek makasami. Jeg mademang tan paunduk. Tan pasangkan raris jeg mademang tan padadalan sapangrauh ipun mriki ka jagat Nusa. Pondok sami katunjang. Minakadi wénten titiang madué kubu sayuwakti asiki taler sampun katunjel olih para yuda saking Bali. Antuk para Patih Bali. Asapunika taler mungguing kawirosanipun para patih Baliné, Ratu. Makwél ampun. genep ya. Nika taler sané ngawinang makuéh sayuwakti panjak Iratu sampun punika ngemasin padem sané wénten irika ring panepi siring.